Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, anak-anak solih dan solihah belajar kembali pendidikan agama Islam dan budi pekerti di kelas 2 Al-Jazari. Sebelum pembelajaran dimulai, mari kita awali dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan bacaan basmalah tadi Allah memberikan kita kemudahan, kefahaman, serta diberikan ilmu yang bermanfaat. Amin. Allahumma amin. Anak-anak solih dan solihah, hari ini kita akan belajar memahami kisah keteladanan Nabi Lut alaihissalam. Tujuan pembelajaran di hari ini yang pertama, memahami kisah keteladanan Nabi Lut alaihissalam. 2. Mengetahui keteladanan Nabi Lut alaihissalam dalam kehidupan sehari-hari. 3. Menceritakan kisah keteladanan Nabi Lut alaihissalam. Nabi Lut alaihissalam merupakan nabi yang keberapa, teman-teman? Ayo, siapa yang bisa menjawab? Nabi Lut merupakan nabi yang keberapa? Nabi yang ke-7. Masya Allah, benar sekali. Selanjutnya, Ustazah punya pertanyaan buat kalian. Dengarkan ya teman-teman. Nabi Lut alaihissalam merupakan putra siapa? Yuk, siapa yang tahu? Putra Hasan bin Tareh. Masya Allah, benar sekali. Ini merupakan saudara laki-laki dari Nabi Ibrahim. Yang selanjutnya, Nabi Lut alaihissalam tinggal di kota mana? Yordania. Masya Allah, benar sekali. Pertanyaan yang terakhir. Nabi Lut alaihissalam diutus oleh Allah kepada sebuah kaum. Kaum apakah itu namanya, teman-teman? Kaum Sodom. Masya Allah, benar sekali. Nabi Lut merupakan seorang nabi yang disiplin, waktunya hanya digunakan untuk beribadah kepada Allah. Disiplin di sini patuh dan tunduk pada peraturan. Nabi Lut alaihissalam disiplin dalam menegakkan hukum Allah. Siapapun yang melanggar hukum Allah akan ditentangnya. Maka dari itu teman-teman, supaya kita lebih paham lagi tentang kisah Nabi Lut alaihissalam, mari kita simak kisah teladan Nabi Lut alaihissalam. Kawan-kawan yang dikasihi oleh Allah sekalian, sirah Nabi Lut alaihissalam ada terdapat dalam Al-Quran. Di antaranya ialah surah Al-A'raf ayat 80 hingga 84 yang bermaksud, Kami mengutuskan Lut alaihissalam, yakni kepada kaumnya, yakni ingatlah ketika dia berkata kepada kaumnya, mengapa kamu lakukan perbuatan keji yang tidak pernah dilakukan oleh seseorang pun sebelumnya di dunia ini. Kamu mendatangi lelaki untuk menyalurkan nafsumu, bukan kepada wanita. Bahkan kamu ini kaum yang melampaui batas. sebelum ini ada diceritakan bahawa Allah telah memerintahkan Nabi Ibrahim alaihissalam berhijrah ke Palestin bersama pengikut-pengikutnya. Kisah ini ada terdapat dalam jilid 3. Di antara pengikut Nabi Ibrahim alaihissalam ialah Nabi Lut alaihissalam. Dengan perintah dan keizinan daripada bapa saudaranya,
Nabi Lut alaihi salam telah berhijrah ke Sodom dan menetap di sana. Dan yang paling dahsyatnya, mereka telah mencipta satu kekejian yang tidak pernah dilakukan oleh sesiapa pun dari keturunan Adam sebelumnya, iaitu liwat. Perbuatan liwat ialah melakukan hubungan sejenis lelaki sesama lelaki. Betapa sedihnya Nabi Lut alaihi salam apabila segala usahanya tidak mendatangkan hasil. Malah mereka dengan bangganya melakukan lebih banyak perbuatan maksiat secara terang-terangan. Kaumnya bukan sahaja tidak mengindahkan apa yang Nabi Lut alaihi salam sampaikan, malah dengan beraninya mereka ingin mengusir baginda serta dengan rasa bongkaknya mencabar Nabi Lut alaihi salam. Silakan kamu datangkan azab dari Allah kalau kamu termasuk orang yang dapat dipercayai. Namun, apakan dayanya? Baginda sudah tidak mampu lagi melihat kemungkaran demi kemungkaran yang dilakukan oleh kaumnya dengan tidak ada rasa sesalan mahupun malu kepada Allah. Malah mereka berasa lebih bangga dengan kejahilan mereka itu. Pada ketika itulah Nabi Lut alaihi salam berdoa kepada Allah untuk memohon pertolongannya. Kawan-kawan sekalian, Allah Maha melihat dan Maha mendengar. Allah melihat perbuatan keji kaum Sodom dan Allah mendengar doa Nabi Lut alaihi salam. Dengan itu, Allah telah mengutuskan malaikat Jibril, Mikail dan Israfil untuk memusnahkan mereka. Sebelum ketiga-tiga malaikat ini pergi ke Sodom, mereka telah singgah sebentar di rumah Nabi Ibrahim alaihissalam. Sirah ini ada diceritakan dalam sirah Nabi Ishaq. Tujuan mereka adalah untuk menyampaikan berita gembira mengenai kelahiran seorang anak untuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Dan untuk memberitahunya tentang tugas mereka terhadap kaum Nabi Lut alaihissalam. Kami diutuskan kepada Sodom untuk memberi pengajaran kepada kaum Lut. Selepas itu, barulah mereka berangkat ke Sodom. Mereka telah menemui salah seorang puteri Nabi Lut alaihissalam yang sedang mengambil air di sebatang sungai. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Puteri Nabi Lut alaihissalam itu pun membawa mereka ke rumah untuk bertemu dengan Nabi Lut alaihissalam. Mereka tiba di rumah Nabi Lut alaihissalam pada waktu hampir malam tanpa diketahui oleh kaum Sodom. Hanya keluarga Nabi Lut alaihissalam sahaja yang mengetahui tentang kehadiran mereka. Jemputlah masuk. Nabi Lut alaihissalam merasa amat sedih sekali. Baginda tidak mampu berbuat apa-apa selain mengeluh dan berkata, Kalaulah aku mempunyai kekuatan atau aku dapat berlindung kepada keluarga yang kuat. Surah Hud ayat 80. Mendengar rintihan Nabi Lut alaihissalam, malaikat seraya berkata kepada baginda, Wahai Lut, sesungguhnya kami adalah para utusan Tuhanmu. Mereka tidak akan dapat mengganggu dirimu. Seterusnya, para malaikat itu menceritakan tujuan mereka datang ke situ. Setelah mengetahuinya, Nabi Lut alaihissalam dan keluarganya dengan segera mempersiapkan diri untuk meninggalkan tempat itu. Wahai manusia, tinggallah kota ini, tinggallah kota Sodom demi kebenaran. Allah Al-Latif. Allah Maha Lemah Lembut terhadap hamba-hambanya yang taat pada perintahnya. Tetapi Allah Al-Muntaqim, iaitu yang Maha memberi pembalasan terhadap hamba-hambanya yang ingkar. Pada waktu subuh, turunlah siksaan Allah yang amat keras. Suatu hentaman suara yang amat dahsyat telah menghancurkan mereka.
Jibril telah menggunakan hujung sayapnya sahaja untuk mencungkil bumi dan menterbalikkan tempat itu. Manakala langit pula tidak henti-henti menurunkan batu-batu bertanda yang amat panas, di mana pada setiap batu-batu itu ada terdapat nama orang yang hendak dikenakan balasan. Akibatnya mereka hancur oleh hentaman suara yang dahsyat menjelang matahari terbit. Kami jadikan kota itu terbalik, bahagian atas berada di bawah, dan kami hujani mereka terus-menerus dengan batu-batu dari tanah yang keras. Kawan-kawan sekalian, Allah Ar-Rahman, Allah Maha Penyayang. Allah telah menyelamatkan keluarga Nabi Lut alaihissalam daripada azab kecuali isterinya yang tidak mahu beriman dan mengkhianati baginda. Pada awalnya, isteri Nabi Lut alaihissalam juga bersegera membuat persiapan untuk meninggalkan tempat itu. Tetapi, dia telah menoleh ke belakang sewaktu azab diturunkan. Maka dia juga menerima nasib yang sama seperti kaum Sadom. Itulah balasan bagi orang yang mengkhianati Allah. Di dalam kisah tadi dijelaskan bahwasannya umat Nabi Lut senang berbuat maksiat dengan merampok dan berzina dengan sesama lelaki. Lelaki seharusnya menikah dengan perempuan. Itu merupakan sebuah perintah Allah. Akan tetapi kaum Sodom berbuat yang sebaliknya, yakni laki-laki menikah dengan laki-laki. Nabi Lut mengajak kaumnya untuk menaati hukum Allah, untuk ke jalan yang benar, senantiasa menyembah Allah dan meninggalkan kemaksiatan. Umat Nabi Lut menolak ajakannya dengan mengejek agar Nabi Lut mendatangkan sebuah azab. Dan akhirnya Allah pun menghukum umat Nabi Lut dengan mendatangkan azab yang berupa matanya buta. Yang kedua yaitu didatangkan gempa yang dahsyat, hujan batu sehingga mereka binasa. Istri Nabi Lut alaihissalam yang durhaka juga ikut binasa. Ini merupakan azab yang Allah berikan kepada kaum Nabi Lut alaihissalam. Setelah kita memahami kisah Nabi Lut, maka dari itu kita bisa meneladani kisah Nabi Lut alaihissalam dalam kehidupan sehari-hari. Apa saja yang bisa kita contoh? Yang pertama, disiplin dalam menegakkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2. Taat beribadah kepada Allah. 3. Senantiasa memuliakan seorang wanita. 4. Menikah sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, anak-anak solih dan solihah, yang selanjutnya yaitu tugas kalian menceritakan kisah keteladanan Nabi Lut alaihissalam. Alhamdulillah, anak-anak soleh dan solihah, pembelajaran di hari ini telah selesai. Semoga kita senantiasa bisa meneladani kisah Nabi Lut alaihissalam dalam kehidupan sehari-hari. Mari kita akhiri pembelajaran di hari ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.